Amang inang, sada sian unsur nakin di kalender parmingguoni, ima na ginawaran na minggu Advent, manang minggu panagamo. Opak minggu makita maradvent, ganu minggu tapagala ma sada lilin. Minggu paduahon tapagala 2 lilin. Minggu patuluhon tapagala 3 lilin. Jala minggu paubaton tapagala 4 lilin. Ahado adveni. Jala buasa pola ikon maradven kita amang ina. Mangikuton amani kuria na parjolo. Ahado adven. Ima parningotan di paimaimaon manang panagamon ni bangso Israel na jolo di haroroni si paluai. Hiado na jolo di padan na rubi managam marpaima bangso Israel, marpaima akapanurirang songo ni liling na di haroroni si paluai. 100 tahun siam sundut tu sundut managam nasida asaro si paluai. Markiti-kiti 4 minggu Advent tapasada rohatta dohot akapanurirangi. Tapasada haporseota dohot haporseao ni akapanurirangi. Na managam do kita di haroroni si paluai. Imana parjolo. Napaduahon ahado Advent. Advent ima pangaradion ni rohata tu pesta hatutubu ni Tuhan Yesus. Pangaradion persiapan ni rohata tu pesta hatutubu ni Tuhan Yesus. Mangikuton aka amani huriai naso jadi huria mamestahon hatutubu ni Tuhan Yesus. Sojolo maradven, sojolo mangaradi dirina 4 minggu padudut. Dang pesta portibi, pesta Natali. Dang pesta portibi, pesta hatutubu ni Kristusi, pesta banua gijang doi, pesta partodion doi, pesta haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Kristus doi, alani ikon mangarade huria 4 minggu padodot. Ikon martangiang huria, ikon merenung huria 4 minggu padodot. Asa boy ibana mar pesta hatutubu ni Kristusi. Aha manamasa molodang ulu halak maradven ale langsung mamar Natal. Songon namasa din waingon, namasa dia ka kota-kota dang sabar be halak Kristen. Mai-maima maradven. Langsung mahita mar Natal dinna. Jadi do pesta Natali aledang dapok tahagugo ni pesta hatutubui. Alamangihuton amani huriai ikon jolo martangiak kita, ikon jolo marpuasa kita, ikon jolo mangaradi rohatta asad taruli kita di hagogo ni pesta hatutubu ni Kristusi aladang pesta portibi